call phaikha post office dini, nini Google AdSense supaikha, phaila phaidi. Tata, Lily, tata. AdSense supaikha. Ma, nekho ani Google AdSense supaikha. Doi nongno jotono hambai. Tungwi tani sweater chumya ma? Sweater sujiya. Rinai rokno chumui tongjago diba? Tongba. Kobor ya to. Ang nini Lokiti nini hamjakma kisa. Ahai tai ni sweater chumya. Rinai rokno chumui tong. Aro bo ano no swngo. Sweater sujiya kho. Nini bo ani bo ang suni hi tongmani aijo suya kho. Kachang ya uya sweater. Ang siya deng than bo khai ani bukung ni sukui swngo. Bukung golaio, tei hai kalaio, ani allergy ni somosya, aro tei thanda ni bo ekta sinus problem tongo hinwi ani nwng siya abono. Khana su. Omni bagwi ang ri mungsa sujak kwrwi wngwi nini. Khai chador chum diba, chador sujak. Sujiya. Wardrobe bo tongo sujak. Sujiya, omo bo age sui tongmani ang kwtal khai sui ma chum glak. Alai khai suya badi rok chum khai basang ma to khaile. Ma tongya, sui tisajak. Sui tisajak thik tongo kabang. Kaka tabo ek bosor kani wngdo masing kal katal khai phaitok. Masing kal bo katal, richum bo katal, sweater katal. Sweater katal, churuk, ngo, tasik mama, kombol katal, katal, katal khai sui ma chum lang de. Masumai chamani, kothai chamani, buana kha. Ma, nwng sa akiyo, chwng achi ya khusini matai rok no kibiyo hinbile ani basa achi phaikai jeno wangphul wngna twi mokol. Chukchi bua naithok wngwi phina twi hini Bhogoban ni aro diphili bua kelung rok wngya twi hini. Ke ani kelung ya? Ehe, bua naithok. Public kona kelung. Kelung ya bo. Abo hwnkhe kelung hin. Kelung tano hin. Bua bai bua phak. Bua phak no hin. The next day. Hello, khulumkha jotono. Welcome back to my channel. Gam kwrwng de, ambo gam. Phurung phurung ni mai chao, nang di ang mosor walai mai ma chaya khai sukse manya mosor walai mai ma chao. E tamo cherok buchi hai kaisa mai chado. So ang tamo mai chao. Khate toktoi mukhumo bathai sungjak, babai khai sudui gudukjak. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel, Gam Kwrwng De. How are you all? Ang bo gam se. So, tini phurung phurung go call phaikha post office dini. Nini Google AdSense supaikha, phaila phaidi hinoi. So, ang tabuk thangwi naidok. I'm so happy. Thank you so much. Thank you everyone. Je borok ano aswk support khaikha, ano aswk hamjakma rwkha. To tabuk thangwi naidok le post office o. Ani Google AdSense no lanani bagwi ang 3 October o ang Google AdSense ni bagwi ani address no submit khaikha. To 17 din por tini se phaio, phungo call rwkha, phungni 7:30 de wngkha, 8ta go call rwkha na, phaila phaidi hinoi. To tabuk thangano, I'm so happy, thank you, thank you, hambai jotono. So ang tabuk ready wngdok phile, ready wngwi phaikhe thano. Hai, ang thangdo, tata, tata. Hai. No, no, tata. So guys, tabuk thangdok ang post office o, nokha ani sister bai Lily, bo phaidok, Lily ano rwkdok, ang bai baksa thanani bagwi. Lily, kutum. Tata, Lily, tata. To guys, tabuk chwng ang post office o sopaikha. Tabuk ang post office o sopaikha. Kano bisingo. Imo wngkha de court building. To, jang wngkha de high school. Chwng je idayo tiffin rok wngkhai. Iro chwng nasta rok khaio, oi jang ata rogo. So, omo wngkha de ani school. Ambulance. Bithi bangnai supaikha. So guys, ang tabuk nogo phaikha, Lily ni nekho reaction. Lily! Aro sa gini, ready ang tu. Aro sa, aro sa, aro sa. Nekho. Lily. Nekho. Google AdSense supaikha. To takhumrokno bo phunukgana. Hai takhumrok, iro phaikra. Ino ko ani Google AdSense supaikha. Ha, chiknu la. Chiknu, chiknu. Google AdSense. Google phaikha. Ma, nekho ani Google AdSense supaikha. Thank you, thank you. Thank you. Nono bo. So finally ani yago Google AdSense supaikha, adha ghonta wait khaiwi, tarpore o uncle phaiwi ani yago rwi rwkha. So I am very happy. Thank you so much nok jotono. Hambai jotono, nokni bagwi se ang tini Google AdSense mango. Nokni support manya tilai ang isuk jorabo supaya khamung, isuk jorabo manya khamung, imino ani yagobo ang manya khamung. So thank you so much everyone. Je borok ano support khaikha, ano se hamjakma rwkha, ani logio tongni bagwi nokno jotono hambai. So ang tabuk imino khwlaio iro je pin code tong omono ang gothoi rwi rwno khle. To ani Google AdSense omo verification omo done wngnai khle. To iro rules rok rwjak tongo, mane, barai barai khe khaitai bisingo, aro ba bujanga ta khaiwi hwnno, sisi thai omonobo iro rwi rwjak. To iro khwlaiwi ang pin code rwsai rwno khle. So again hambai nokno jotono ani logio yagai khaiwi in future bo nok ani logio tongdi ang bai baksa. So mama no bo thank you, mama se tabuk ani ulo tabuk phone romjak, to ani takhuk chikuno mao, ani sister, ani friends, ani churuk churuk all nok jotono thank you so much. Phaiwi je sweater rok sini chuba kha mama no bo, ani sweater rok ri rok pharamjak. 2 hours later. Hello, ang tabuk se dukurni thumani bachago. Omno lagwi phaiwi ang rest kisa lakha, mama no bo kisa chubakha, ri chum, omno pharam rwnani, phuruni sweater rok, kombol rok, omo rok sunani. So, ang kisa kok sakano, ang je tini YouTube khaio, YouTube khaiwi monetize wngkha, nokni support mangwi ang AdSense tini receive khaikha. So, ang je family ni tini belongs khai, ani je background, intwi jaga rogo, YouTube platform oro video rok khainani ani bagwi birat difficulty tongo. But ang omno isok difficulty manphapo ang omno isok wansukya ani kam jebo ang focus rwgwi ang omono khaini muchungo khaio. Ang birat hard working khaini muchungo success manya sok jora so nokbo hard working khaidi nokbo arai khaiwi kuchugo kathok angbo naio obono.